Yung mga naghahanap ng cylinder head para sa Wave 100, Raider, Sniper, RS-150, mayroon. Ito is 2225, RS-150, Raider 150, 2225, Wave 125, 2427, Honda Dash. Ito yung mga parts, CVT, para sa mga Aerox, NMAX, Clip 125, Beat FI. Ay, yung mga CVT. Clutch lining, assembly, wing bell, mga clutch spring, center spring, available. Meron din mga carburetor para sa 2-stroke and 4-stroke, clutch slide. And then round slide, pwede sa 4-stroke and 2-stroke. And then Wave 125. ECU shop na fully programmable. And mga clutch lining para sa mga hand clutch or manual clutch. Meron din mga assembly kasama ang clutch spring, Sniper 150, XRM 110, Wave 125, Raider 150, carb and FI. Ito is mga flat carb, racing carb, Kihin Japan. And then mga torque filters, kaya mga steel ball. Ito mga trim ball.